Om minta saran Om, burung saya ini sakit apa ya? Mungkin teman-teman sudah tahu burung ini sakit apa. Sebelum saya lanjut, teman-teman yang pengen gabung di grup Telegram, cek di deskripsi ada linknya. Untuk teman-teman yang pengen obat-obatan racikan dari saya, cek di deskripsi ada nomornya admin. Oke, langsung saja. Jadi pernah saya bahas mungkin ada 4 video ini ya atau 5 video ini. Jadi tentang murai batu yang sakit seperti batuk kayak gini ya. Ini awalnya teman-teman tahu sendiri. Jadi penyakit ini ada yang mudah ditangani, ada juga yang bandel. Tetapi kalau kita belum terlambat, ini akan lebih cepat. Jadi burung ini teman-teman ini sakitnya batuk karena dalamnya ada lendirnya ya. Otomatis dia flu atau pilek kayak gitu. Nah, yang pertama perawatannya burung seperti ini jangan dijemur lama karena dia akan ngos-ngosan sulit bernapas. Kalau dijemur lama bisa kejang-kejang. Yang pertama itu. Yang selanjutnya nggak boleh diumbar. Ditaruh tempat tenang aja ada sirkulasi udara. Terus makanannya ya kalau bisa ya kroto atau jangkrik kecil-kecil aja seperti perawatan burung sakit. Terus obatnya teman-teman bisa menggunakan tetaklor, tapi kalau nggak manjur saya punya obat manjur berupa obat racikan, vitamin dan antibiotik. Teman-teman langsung aja ke deskripsi ada nomornya admin. Untuk jaga-jaga ya harus ada obat-obatan teman-teman merawat burung murai batu atau burung lainnya. Kalau misalkan udah seperti ini sebetulnya saya prediksi udah lebih dari sehari ini dia batuk-batuk kayak gini. Karena apa? Awalnya burung sakit seperti ini kadang-kadang itu jambulnya jegrik atau kepalanya agak jegrik, dia kurang agresif gitu aja. Kalau udah kayak gitu langsung disembuhkan sehari sembuh. Tapi kalau agak telat ya semakin kesini ya semakin seperti ini. Bahkan semakin kadang-kadang parah mangap-mangap kayak gitu. Yang perlu dihindari asalkan dia mau makan jangan sampai diteteskan di mulutnya ya untuk cairan. Karena banyak sekali kasus keselak dan mati. Oke teman-teman sekian dulu videonya. Lihat video sebelumnya. Salam satu hobi. Nantikan video berikutnya. Sekian dulu. Terima kasih.